क्योंकि 37 लाख त्रिपुरा वासियों का जो डेवलपमेंट का सपना था, जो परिवर्तन का सपना था, अब साकार होगा। एक नई सरकार आएगी जो नई सोच के साथ आएगी, जो डेवलपमेंट को अपना मुद्दा बना के आएगी, तो डेफिनेटली त्रिपुरा का उद्धार होगा। देखिए, अगर त्रिपुरा वासियों को लगता है कि वो इस दायित्व को निभा सकते हैं और पार्टी को ऐसा लगेगा कि वो इस दायित्व में अपने आप को ठीक से प्रस्तुत कर सकते हैं, तो जरूर उन्हें मौका दिया जाएगा। मैं इसमें ज्यादा टिप्पणी तो नहीं करूंगी। बाकी हाँ, मैं उम्मीद करूंगी कि बिप्लब जी ने अभी तक जैसा काम किया है वो हमेशा के लिए वैसा काम करते रहें। देखिए, Nugui mankada norok o mangpili chini ni timidam busuk se bini busanyo saput khai busuk se bini busani success do bo agi busuk se tongtokja kintu bo tabuk sasu bini busabe tabuk bo kakja tai norok nugu de mangkha yangte kaisa mangpili o je chini sar bortomani MP sar Biplab Kumar de bo Sikkim o berna thangja tamne hingke bo Sikkim ni orchid khumni najangma jaga o bo bernani thangjak social media tabo o mangpili bo kasai phaikha tei baksa borok rok hwnkha Sikkim o thangma jaga bo ki honeymoon da thangkhwnui kintu o mangpili o Bini Bihik bini location o mangpili kasai phano kaisa mangpili o bo Bini Bihik bai mangpili kasajak nukha omo wngkha Sikkim ni CM ba Mukhyamantri Prem Singh Tamang chini sar Biplab Kumar de bai Bini Bihik no Sikkim o lamsungmani kaisa mangpili bo kasai phaikha hingka kai sanani thakai tabuk Sikkim o berna thangjak chini sar Biplab Kumar de bai Bini Bihik no hwnui mano tai tabuk uram na sar Biplab Kumar de ni Facebook ni page o Sikkim ni mangpili ro kasai phaimani nukha hingka kai o mangpili rok nungmani pore norok khe tamsano sung kisa comment khaisa di tai amsung sanai je jora jotoni no ek soman tongya jora bai jotono bodoljak thango jora bai borok bodoljak tako jora ni mang bai khum rok bubar rok jotono bodoljak thango amtui haino chin jora bo jongno nasingui tongya jong bani baksano bodoljak thango amsung sauna ani video no parijarnai ro ani channel like subscribe share khai subscribe khaina tapok di।